Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коронавируспа чирлекенсем йышланаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак амакпа аптракан пӗр ҫын пулнине палӑртрӗҫ. Йывӑрлӑхран нихӑҫан та хӑраман. 95 ҫулти Валериан Афарионов тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ҫынсене сипленӗ. Вӗсем яваплӑха туйса обществӑри йӗркелӗхпе тӑнӑҫлӑха сыхлассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри ОМОН ятарлӑ отряд йӗркеленнӗренпе 27 ҫул ҫитрӗ. Коронавирус тӗнчипех сарӑлнӑ. Раҫҫейре инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Паян кунччен Чӑваш Енре чирленӗ тӗслӗх ҫукчӗ-ха. Кӗҫнерникун каҫ пулассипе вара Сывлӑх сыхлав министерстви пӗр ҫынра коронавирус инфекцийӗ тупса палӑртнине пӗлтерчӗ. Хӑрушӑ вируса вӑл ахӑртнех чикӗ леш енче ҫаклатнӑ. Пациент нумай пулмасть Бразилирен таврӑннӑ, Шупашкара Мускав урлӑ килнӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, инфекци ернӗ ҫын хӑйне аван туять, вӑхӑтра пулӑшу панӑ май унӑн чирӗ ҫӑмӑллӑнах иртсе каясса шанаҫҫӗ тухтӑрсем. Халӗ ӑна васкавлӑ пулӑшу больницин уйрӑм боксӗнче тытаҫҫӗ. Унтан выписаться тӑвас умӗн ӑна еще икӗ хут лабораторинче тӗрӗслеҫҫӗ вирус пуррипе ҫуккине. Тӑванӗсене, тӑванӗсене медицинский работниксене, унран анализ илекеннисене медицин изолировать тунӑ. Вӗсем килте лараҫҫӗ. Медработниксене больничный лист панӑ. Тӑванӗ арӑмӗ дистанционно ӗҫлет. Самолетпа пӗрле вӗҫсе килнӗ ҫынсене списокне эпир пӗлетпӗр. Пирӗн списокӗсем икӗ самолетчӗпе те пур. Вӗсене МВДпа пӗрле шыраса тупса пурне те обследовать тӑватпӑр ҫывӑх кунсенче. Пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла. Лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсене коронавирус инфекцийӗнчен сыхлама тата чирлес пулсан унран сыватма хатӗр тӑма оперативлӑ штаб туса хунӑ. Коронавирус алхасакан ҫӗршывсенчен таврӑннӑ ҫынсене 14 кун килтен тухмасӑр ларма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене тухтӑрсем сӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чикӗ леш енчен килекенсен шучӗ ӳснӗ май сыватмӑшсенче вӗсене тимлӗрех сӑнаса тӑни пӑсмасть, тесе палӑртрӗ ларура республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫак тапхӑрти тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри – лавккасенче апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулнине сӑнаса тӑрасси тата кирлӗ таварсем ҫине хаксене тӗрӗслени, вӗсене ӳсме паманни. Лару-тӑру кунсерен улшӑнать, анчах та шикленме кирлӗ мар. Регионта ку ыйтупа тӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫӗршывра коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ҫынсене республикӑри аптекӑсенче вируссенчен сыхлакан медицина маскисем ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Ҫитес вӑхӑтра Мускав хулинчен регионти аптекӑсене медицина маскисемпе тивӗҫтерӗҫ. Хӳтӗлев тумтирӗ вара пур сыватмӑшра та ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫавӑн пекех регионта кӗҫех маскӑсем ҫӗлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Редков. Йӗплӗ карта хыҫӗнче пурӑнакансем медицина маскисем ҫӗлеме пуҫланӑ та. Ҫакӑн пирки айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Работа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Паян айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленине 11 учреждени кӗрет. Вӗсен шутӗнче ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ юсав колонийӗсем, сыватупа юсав ҫурчӗ тата ытти те. Чылайӑшӗнче тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Иккӗмӗш, пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш колонисенче ҫӗвӗ фабрикисем пур. Ыттисенче те кӗпе-йӗм хатӗрлемелли вырӑнсем хӑтланӑ. Ҫавӑнпа та медицина маски ҫӗлессипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Тӗлпулура айӑплава пурнӑҫа кӗртекен ҫуртсенче тӗрлӗ тавар туса илессипе мӗнле ӗҫленине те пӑхса тухрӗҫ. Саккуна пӑснисем калӑплакан япаласем сутлӑха та тухаҫҫӗ. Акӑ, малтанхи ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр тупӑш та самай пысӑкланнӑ. Айӑпланнисен таварне сутса 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа ӗҫлесе илнӗ. Вӗсем 2500 гектар ытла ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ, тӗш тырӑ туса илеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫпе хӑйсене хӑйсемех тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата 350 тонна ҫӗр улми, ҫавӑн пекех ытти пахча ҫимӗҫе кӳршӗ региона та сутнӑ. Тӗл пулура саккун хуралҫисемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗрле тумалли ытти ӗҫсене те тишкерчӗҫ. Коронавирус кашни ҫынна хумхантарать, шиклентерет. Юлашки вӑхӑтра лавккасенче апат-ҫимӗҫ, уйрӑмах кӗрпе, ҫӑнӑх саппасем чакнине асӑрхама пулать. Регионта ҫак лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Республикӑри предприятисем вара хушма продукципе тивӗҫтерме хатӗр, саппассем те ҫителӗклӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ предприятие ҫитсе курса ӗненчӗ. Чӑваш ҫӑкӑрӗ продукчӗ предприяти Атӑл тӑрӑхӗнчи тырӑ хатӗрлекен тата ҫӑнӑх авӑртакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑри, ҫавӑн пекех чылай регионти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисене, кондитер тата макарон промышленноҫне хӑйӗн продукцийӗпе тивӗҫтерет. Паянхи кун предприяти хӑй ӗҫне кулленхи тытӑмпа йӗркелесе пырать. Туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тата тавар хакне сыхласа хӑварас тӗллевпе кунта ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме те хатӗр. Паянхи кун эпир куратпӑр ӗнтӗ, халӑх ытларах магазинсенче ытларах кӗрпе илесшӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак предприяти пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Енчен те кирлӗ пулсан ҫак кӗрпесене предприятинче 2 сменӑпа та, 3 сменӑпа та тума пултараҫ. Вот калас пулать, вот кунта хатӗрленӗ запассем, тырӑ запасӗсем, урпа та, тулӑ та ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ ҫак тӗрлӗ енлӗ продукцине туса пыма. Калас пулать, паянхи кун ытларах ҫак нумайрах илес кӑмӑл халӑхран килсе пырать. Предприяти туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пуян та паха. Тӗрлӗ сортлӑ ҫӑнӑхпа пӗрлех кӗрпе кӑларассипе те тимлеҫҫӗ. Маннӑ, тулӑ, урпа кӗрпи тата выльӑх апатне те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Ытти регионсене Мари, Тутар, Мордва республикисене, Киров, Ульяновск, Чулхула, Краснодар, Владимир тата ытти облаҫсене те паха продукципе тивӗҫтерет чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ. Шупашкар элеваторӗ паянхи кун кашни кун 500 тонна тыр авӑртать. Пирӗн ампарсенче ҫӑнӑхӗ те пур. Пурин валли те вӑл ҫитет. Паянхи кун шикленме кирлӗ мар. Эпир мӗнле ӗҫленӗ, паянхи кун ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Пирӗн пысӑк ҫак ӗнтӗ контрагентсем тетпӗр. Мӗнле илнӗ хӑйсен объемне, паянхи кун та ҫавӑн пекех илеҫҫӗ. Вот чӑнах та ӗнтӗ хамӑр магазинсенче хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пӗртик шиклене пуҫларӗ, ытларах туянма пуҫларӗ. Кунта шантарма шантаратпӑр хамӑр енчен, что шикленме кирлӗ мар. Тырӑ пур, ҫӑнӑхӗ пур. Асӑннӑ предприятин тулӑ ҫӑнӑхӗн запасӗсем республикӑна 2 уйӑх, ыраш ҫӑнӑхӗпе 5 уйӑх тивӗҫтерме пултарӗ. Ҫӑнӑх авӑртмалли тырӑ вара ҫӗнӗ тухӑҫ пухса иличченех ҫитет, шантараҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Апат-ҫимӗҫ пӗтсе ларас хӑрушлӑх ҫук, ҫапах та хӑшӗ-пӗри хутаҫ-хутаҫӗпе кӗрпе, тӑвар, сахӑр туянать. Ҫак пӑтрашу коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр лавккасенче тата аптекӑсенче хаксем ӳстернӗ сас-хура та тухрӗ. Халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем тата манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнсене ҫитсе килчӗҫ. С коронавирусом. Все связано с дефицитом товаров первой необходимости. Какие цены, повысили цены, не повысили цены. Шупашкарта шӑв-шав пӗрремӗш кун ҫеҫ мар. Лару-тӑру тӗрлӗ лавккара тӗрлӗрен. Кунта, калӑпӑр, сахӑрпа тӑвар ҫителӗклех, анчах кӗрпесем сахалтарах. Хура тулӑ кӗрпи лавккари ҫӳлӗксенче ҫук. Ҫапах та кунта хак вырӑнне тавар ҫул ҫинче тесе ҫырнӑ. Лавккара пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрпе Чулхуларан е Мускавран паян-ыран ҫитмелле. Кӗрпене паян илсе пӗтернӗ иккен. Тавар пӗтессине шутлама та пултарайманнине калаҫҫӗ сутуҫӑсем. Тӗрӗслекенсем кӗрпе ҫуккине тӗне ӗненекенсен типӗ тытмалли тапхӑрпа та ҫыхӑнтарчӗҫ. Вӗсем илсе пӗтернӗ ахӑртнех. Сывламалли питлӗхсем аптекӑра паян та ҫук. Кун пирки ҫырсах пӗлтернӗ. Вӗсем 3 кун каялла пӗтнӗ иккен. Чир мурӗпе хаксем улшӑнманнине шантарчӗҫ. Пур пулнӑ лавккасем те хаксем ӳсменнине калаҫҫӗ. Ҫапах та туянакансен шухӑшӗсем урӑхларах. Вӗсем сахӑр хакланнине палӑртаҫҫӗ. 26,50, 28,50, уже сегодня, вчера уже было 30 рублей. В течение 11 уже дней сколько раз поменялось? На 5 рублей уже повысилось. Почти. 22 было. На 8 рублей повысилось. Вот сразу. За 11 дней. Пӗтӗмӗшле илсен илекенсем лӑпкӑ. Килте пӗтнӗ, ҫавӑнпа илтӗм. Тепри ӗҫе валли. Ун пек илместпӗр. Килте веҫех пур. Кӗрпесем, мӗнсем илсе хуман, сахӑр та илсе хуман. Чараҫ урама ҫӳреме. Ҫӗрулми пур. Тӗрӗслекенсем лавккасенче е аптекӑсенче хак ӳсме сӑлтав ҫуккине палӑртрӗҫ. Ҫавнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртсан вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Коронавирус чирӗнчен сыхланас тӗллевпе Шупашкарта халӑх транспортне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫула тухас умӗн вӗсене дезинфекцилеҫҫӗ. Хушма санитари ӗҫӗ мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫак тапхӑрта халӑх транспорчӗпе сайрарах усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Анчах ҫак асӑрхаттарӑва пур ҫыннӑн та пӑхӑнма май ҫук. Ҫула тухасси такамӑн та пулать. Халӑха усал амакран хӳтӗлес тӗллевпе общество транспортне ятарлӑ хутӑшсемпе тасатма йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Троллейбус юлашки рейсран таврӑнсан ДПОна кӗрсен чи малтанах ӑна ҫӑваҫҫӗ. Унтан 3 процентлӑ хлор шӗвекӗпе лармалли вырӑнсене, тытӑнмалли тата ытти хатӗре тӗрлӗ микроб инфекцирен тасатаҫҫӗ. Ҫапла майпа транспорт ирхи рейса кайма хатӗр пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Валерий Жуков. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ больница республикӑри чи аслӑ сыватмӑшсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 20 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Валериан Феофанович Афарионов. Фронтра стрелок пулнӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн вара 18 ҫула яхӑн васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Валериан Афарионова 1943-мӗш ҫулта Хӗрлӗ Ҫара илнӗ. Ленинград фронтне лекнӗскер Карели тӑрӑхӗнчи хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Кунти ҫӗрсене хӳтӗленӗ вӑхӑта нихӑҫан та манмастӑп тет ӗнерхи салтак. Хаяр тытӑҫусенчен пӗринче ӑна та вӑйлӑ амантнӑ. Ун чухне ротӑра чӗррисем тӑххӑрӑн кӑна тӑрса юлнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен Валериан Афарионова сыватмӑша илсе кайнӑ, сывалсан каллех тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Улатӑрти фельдшер шкулӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больницӑра ҫынсене сипленӗ. Паян ветеранӑн кӑкӑрӗ ҫинче орденсемпе медальсем ялкӑшаҫҫӗ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн панисем те, сывлӑх сыхлав ӗҫӗшӗн тивӗҫнисем те. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тата ун хыҫҫӑнхи палатӑсем. Шупашкарти пӗрремӗш хула больницин музейӗнче тӗрлӗ вӑхӑтри эмелсемпе тухтӑр хатӗрӗсем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсем Валериан Афарионов пек хӑюллӑ та ӗҫчен ҫынсен кун-ҫулне курма, ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри кашни районта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ музейсем пур. Вӗсен пӗлтерӗшӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Кунта хамӑр ентешсен пурнӑҫӗпе, вӗсен паттӑр ӗҫне пӗлме пулать. Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музейре районти паттӑрсемпе паллаштарчӗҫ. Паттӑрлӑхпа мухтав залне 1985-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ун чухне вӑл военкомат ҫуртӗнчи пысӑк мар пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Зал йӗркелес ӗҫе пурте хастар хутшӑннӑ. Экспонатсем пухассинче Леонид Павлов таврапӗлӳҫӗн тӳпи пысӑк. Паян ку залпа Бичурин тата паянхи самана музее килекен куракансем те паллашма пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнисем ун чухне чылайӑшӗ пурӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси ҫумӗнче пулнӑ Пӗчӗк Салтаккасси ялӗнчи Виноградовпа тӗл пулни халӗ те куҫ умӗнчине калать Леонид Павлович. Каласа пачӗ хӑйӗн ҫинчен, так вӗт, мӗнле вӑл Мускава хӳтӗленӗ 1941 ҫулта, самый йывӑр вӑхӑтра, и темиҫе хут аманнӑ. Госпитальте пӗр уйӑх ытла тытнӑ и хӑй тӗллӗн врачсенчен хирургран ыйтнӑ. Мана вӑрҫӑна ярӑр. Ҫав вӑхӑтра как раз Сталинград патӗнче уже хаяр ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. Сывалса та ҫитмен Виноградова танкиста Сталинград патне яраҫҫӗ. Хаяр ҫапӑҫура паттӑр ентеш Т-34 танкпа нимӗҫсен «Тигрне» аркатать. Хӑй те йывӑр суранланать, виҫӗ уйӑх госпитальте сипленет. Сывалса тухсан киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӗҫленнӗ вӑрҫӑ Виноградов салтакшӑн. Куравра Яков Николаева халалланӑ стенд пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех ентеш тыткӑна лекет. Ҫапах та вӑл унтан тарса Польша ҫӗршывӗнче партизансен отрядне йӗркелет, унӑн командирӗ пулать. Нимӗҫсем ӑна чӑваш хушма ятпа пӗлнӗ. 1966 ҫулта вилнӗ хыҫҫӑн ӑна Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. Тӑван тӑрӑхра вара Яков Николаев 20 ҫул ытла хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе шутласа пурӑннӑ. 1965 ҫулта Польша хаҫачӗсенче партизан чӑвашӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен калакан статьясем тӑтӑшах тухса тӑнӑ пулнӑ. Ҫак хыпарсем чӑваш ҫӗршывне те ҫитнӗ. Унӑн арӑмӗ Анастасия Константиновна ыйтнипе ҫамрӑк коммунист хаҫатри журналистсем партизан чӑвашӑн йӗрне шыраса тупнӑ. Польша журналисчӗсемпе пӗрле вӑл паттӑр совет салтакӗ пулнине ӗнентерекен сӑнӳкерчӗксем, ӗнентерекен хутсем, асаилӳсем ҫырса хӑварнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче 17 ача ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Унта оккупацие лекнӗ ачасене эвакуациленӗ. 1943-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Ленинград ункинчен хӑтарнӑ 400 ачана Чӑваш Ене илсе килнӗ. Вӗсенчен 120-шне Ишекри ача ҫуртне вырнаҫтарнӑ. Сӑнӳкерчӗксене тишкерсен кун пирки те пӗлме пулать. Вӑрҫӑ чарӑничченех ачасем Чӑвашра пурӑннӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗсем е тӑванӗсем чылайӑшне хӑйсен тӑван ҫӗрне илсе кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрисене илме никам та килмен. Вӗсен шутӗнче Иванов Анатолий Васильевич тата Сорокина Екатерина Ивановна. Анатолий Васильевича Фекла Ивановна Иванова Шупашкар районӗнчен усрава илнӗ. Анатолий Васильевич вӑрҫӑ хыҫҫӑн хӑйӗн ашшӗ-амӑшне шыранӑ, анчах та тупайман. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ, амӑшӗ Ленинградрах ҫӗре кӗнӗ. Куравра кашни экспонатра ҫынсен шӑпи, пурнӑҫӗ, чунӗ. Вӗсене асра тытни, сума суни кашни ҫыннӑн таса тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев. 27 ҫул каялла Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Ятарлӑ ушкӑн тӗллевӗ паян та улшӑнман. Унти хӑюллӑ салтаксем йӗркелӗхе сыхлаҫҫӗ, саккуна пӑсакансене тытса чараҫҫӗ, ҫынсене лӑпкӑ пурӑнма майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Нимӗҫ тата Бельги овчаркисем, спаниельсем, лабрадорсем преступление уҫӑмлатас, йӗркене сыхлас ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. Сириус ятарлӑ отрядра ҫулталӑк ҫурӑ анчах-ха, ҫапах та вӑл хӑйне пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Икӗ хутчен сирпӗнекен хатӗр тупма пулӑшнӑ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗсем хуҫисемпе шырав ӗҫӗсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсенне те, йытӑсенне те ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе хастарсем час-часах вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Халӑхсенчен ҫавӑн пек сообщенисем пулаҫҫӗ. Кӑҫта вот реально чӑнах та вот гранатӑсем, минӑсем, вот в основном ӗнтӗ вӗсем районсенче ҫулсем тӑваҫ, мӗнсем чакаласа калаҫ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисем тухаҫ, минӑсем, гранатӑсем, противотанковый минӑсем те тухаҫ. Вот ҫавӑн пек ҫӗре тухса каятпӑр да. Вот кинолог йытӑпа и сапер тухса каять пирӗн группа. Ятарлӑ мобильлӗ отрядӑн тивӗҫӗсем анлӑ. Обществӑри йӗркелӗхе сыхлассипе пӗрлех преступленисен шутне чакарасси, экстремизмпа терроризма тӗп тӑвасси те. Хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсене те тухса ҫӳреҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫурҫӗр Кавказра час-часах командировкӑсенче пулаҫҫӗ. Унта та тӑватӑ ураллӑ тусӗсем пулӑшаҫҫӗ вӗсене. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, сывлӑхлӑ пулӑр.